Tini 17 July 2022, Koktisal. 41 Ompi Mondol ni luajijakma bai BJP Mondol Karjokarini boithok achukjakha Ompi ni BRC hall o. Party ni bana tisawi pandano chengsawi rwkha 41 Ompi Mondol President borom gwnang Shibnath Jamatia. Manjak phaibaikha BJP Tripura Pradesh Vice President borom gwnangjwk Patal Koina Jamatia, Gumoti District General Secretary borom gwnang Uttom De, Jonojati Morcha Tripura Pradesh Member borom gwnang Protipot Jamatia tei 41 Ompi Mondol President borom gwnang Shibnath Jamatia no khobwi kubun adongrok. Zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Jotono hambai. Rogwi khwnalaikha, 11ta ni simi chenglaiwi tabok chwng 2ta bajalaikha. Kwcharo 5 minute break wngkha, chini tea break, cha nunglaikha. Continue chini kok khwnamani ulo tabok twma twma bisingni sathai tei chaplaithai. Obono twiwi kisa kok sanai. Hinkhe ang kha khaikhe nirok jotono baksa aswk twtwi thwi paibai kha waini waithang. Naisingwi tongmani. দুই তিনবার already ঘুম ছেড়ে নিচ্ছে। তো এখন আমরা একসঙ্গে ভারত মাতা কি জয় বলে ঘুমটা আরো ভাগিয়ে দিই, না? Khorang kotor khe yak ma tisalainai, yak kainwi kainwi ma tisanai. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Jotono hambai. Mwkrwi srano ang kha khaigwi. Ang tini uansukmani kisa de lelengno mwkrwi phaina hwnwi. Tani wngkha khe miya phro ang 2ta o se thugo. Bachakha 5:30ta o. Bwswk thukha? 2ta o thugwi 5:30ta bachakhe bwswk ma thukha? 3.5 ghonta. Hingke 3.5 ghonta thujak, mwktwi paiya lengmani tongnai, tei meeting o thangwi je mwktwi phai tongo hwnwi uanai phimani. Phiyaba ani saigwi najak kendro Ompi. Ano puila bumung karijakha Raima Valley. Phiyaba ang sakha, chini General Secretary Papia jino sakha, Ompi jotoni slai deprive. BJP sorkar tongtwtwi BJP leader kwrwi, MLA kwrwi, MDC kwrwi. Deprive wngwi tongo, serjakya. Jotoni slai serjakya jaga ano rohordi, oro se ang thangnai, hwnkhe tei waisa bumung swlai ma rwphina. Yapha tago sa rwngya na le phai bon khatungna sa rwngya. Khatungna rwngya khe ba kaham bo maya ngai ta. Khatungna sa sing borok rwngya. Hwnkhe chini mondoli, Amarpur mondoli chini borom gwnang MLA Dada Ranjit. Bo bo sahoka chini oro president jwngno rohordi madam no. Korbuk songbo sakha, chini da Otindro, je khe phano chini mondolo se phaidi. Kaitham mondolo to, kaibrwi o to thangmaliya. Raima Valley, Korbuk, Omorpur, Ompi. Kaibrwi o to khoroksa twi thangmaliya. Ang twma khaikha, jottoni slai serjakya jagano, Omorpur MLA tongo, Korbuk MLA tongo, Raima Valley MDC ba tongo. Oro le MDC bo kwrwi, MLA bo kwrwi. Aboni bagwi.